Hola a todos, bienvenidos a un nuevo video de Tutorías Medicina Interna. Mi nombre es Andrés Felipe Flores y el día de hoy vamos a hablar acerca de auscultación cardíaca. Hablaremos de los aspectos más clave y más relevantes acerca de la auscultación y por supuesto durante el video escucharemos diversos ejemplos de las cosas de las cuales estaremos mencionando o explicando, así que la invitación es que este video lo tienen que ver con audífonos. Recuerden dejarnos en los comentarios cualquier duda que tengan al respecto del tema y trataremos de responderla lo más pronto posible. De igual manera, no olviden que si desean apoyarnos, pueden suscribirse y darle a la campanita de este video. Pueden dejarnos en los comentarios qué tal les pareció el video y por supuesto, coméntenos de qué otro tema desean que hagamos un video al respecto. Los invito a seguirnos en nuestra página de Instagram, @tutoríasmedicinainterna, por donde estamos compartiendo diverso contenido académico con ustedes y es a través de las votaciones de la página que ustedes deciden cuáles son los videos que subimos cada semana. No siendo nada más, comencemos. El día de hoy vamos a hablar entonces de lo que es auscultación cardíaca. Es una visión bastante general, creería yo, de lo que es la auscultación cardíaca, pero creo que lo importante es tocar y mencionar los puntos más importantes a conocer de la auscultación cardíaca para uno tener algo de orientación a la hora de ya enfrentarse a hacer una auscultación. Cuando uno encuentra algo anormal dentro de una auscultación, tratar de tener una idea de qué podría ser. Pero evidentemente, si bien acá vamos a enseñar la teoría y mostrar algunos ejemplos, pues digamos que la verdadera experiencia se adquiere es auscultando a los pacientes. Entonces la invitación es a, siempre que tengan un paciente, auscúltelo. Siempre que encuentre algo anormal en un paciente, si todavía usted está estudiante o en proceso de formación, pregunte y confirme con un docente que sea más experto que uno y con eso uno va entrenando el oído. Entonces uno dice, listo, ya sé que cuando vuelva a escuchar esto, entonces es un desdoblamiento, entonces es un soplo sistólico y así sucesivamente. Vamos a hablar entonces inicialmente pues de lo que son los focos de auscultación, ¿cierto? Como todos conocemos, son 4 los principales focos de auscultación que tenemos. Tenemos el foco aórtico, el foco pulmonar, el foco tricuspidio y el foco mitral. Se habla de que existe un foco aórtico accesorio que también queda por acá cerca del mitral, lo que es línea medio clavicular, quinto espacio intercostal, pero pues digamos que es para un ruido accesorio sobre todo que sería el soplo de Austin Flint, que es algo que vamos a hablar ahorita más adelante. En cuanto a lo que son los 4 focos primarios, por así decirlo, de auscultación, el aórtico se ubica en el segundo espacio intercostal con línea paraesternal derecha, el pulmonar se ubica en el segundo espacio intercostal con línea paraesternal izquierda, el tricuspidio se ubica en la apófisis sifoides y el mitral se ubica en el quinto espacio intercostal con línea medio clavicular. Si bien lo que uno esperaría, o cuando uno lee esto, uno esperaría que cuando está escuchando en el aórtico está escuchando principalmente la válvula aórtica, que si escucha algo en el tricuspidio es porque la alteración es ahí. La triste realidad es que la verdad todos los focos o todos los sitios en donde uno puede encontrar o escuchar alteraciones valvulares se solapan entre ellos, especialmente el aórtico abarca casi que todo lo que es la región precordial. Entonces, verdaderamente identificar algo únicamente de predominio en algún foco no quiere decir que la patología esté en ese sitio y uno tiene que hacer uso de otras alteraciones, de otros hallazgos auscultatorios que vamos a mencionar ahorita más adelante. Teniendo en cuenta esto, cuando uno hace la auscultación cardíaca, lo que uno escucha son 2 ruidos principales, que son LS1 y LS2. La forma de distinguir verdaderamente cuál es el LS1 y el LS2 no está así como muy bien escrita y muy bien determinada porque es algo como intuitivo. Creo que los que ya han auscultado, uno siempre sabe cuál es el S1, ¿cierto? Uno siempre sabe el loop, dub, uno sabe cuál es el loop y cuál es el dub, que es como se lo enseñan a uno. Sin embargo, si uno no tiene ni idea, la pista usualmente es que el S1 es un poco más fuerte que el S2. El S1 suena más duro que el S2. ¿Qué es lo que me importa mencionar acá? Que entendamos qué es lo que hay detrás del S1 y del S2. El S1 es un ruido que se genera cuando se cierran las válvulas auriculoventriculares, es decir, cuando se cierra lo que es la válvula tricuspidia y lo que es la válvula mitral. Cuando ellos se cierran, al cerrarse hacen un ruido y ese ruido es el S1. Por su parte, el S2 es un ruido que se genera cuando se da el cierre de la válvula aórtica y de la válvula mitral o de las válvulas sigmoideas. Entonces, si lo ponemos en lo que es el ciclo cardíaco, eso querría decir que el S1 y el S2 nos marcan lo que es el inicio y lo que es el fin de la sístole. Entonces, entre el S1 y el S2 tenemos la fase de eyección ventricular y entre el S2 y el S1 tenemos lo que es la diástole.
Así, dependiendo de lo que encontremos de ruidos agregados, que ahorita vamos a hablar de eso como el S3 y el S4 que están pintados acá, cuando hablemos de soplos, una forma muy útil de caracterizarlos o de tratar de entender qué está pasando es ver si se está generando en la sístole, en la diástole, al principio de la sístole, justo después de que se acaba la sístole y así sucesivamente. Teniendo en cuenta eso, escuchemos cómo suena un ruido o una auscultación cardíaca completamente normal. Ese sería entonces un ruido cardíaco completamente normal. Si se dan cuenta, se escuchan únicamente los dos ruidos cardíacos y es evidente como el S1 es un ruido más fuerte que el S2. Adicionalmente, entonces tenemos que hablar ya de lo que son las alteraciones en la auscultación, cuando hay problemas como tal en la auscultación. Algo que quizá valdría la pena mencionar antes, pensé que lo tenía acá en lo de los focos y no lo veo. Recuerden que cuando uno tiene un fonendoscopio, el fonendoscopio tiene dos como formas en las cuales se puede auscultar. Una que es la membrana y otra que es la campana. La membrana es la más grande y la campana es la más chiquita. La campana sirve para auscultar los ruidos más graves y la membrana sirve para escuchar los ruidos más agudos. ¿Listo? Usualmente casi todo lo que es cardíaco se suele auscultar mejor con esto. Hay unas pocas alteraciones que se auscultan mejor con ruidos graves, como lo son algunos soplos, como por ejemplo insuficiencia aórtica, cosas por el estilo. Pero en general casi todos los ruidos de los soplos son lo que en inglés dicen como high pitch, son agudos y se suelen auscultar mejor con la membrana que con la campana. Entonces, hablando ahora sí de lo que son las alteraciones en la auscultación, tenemos lo que son los ruidos agregados y lo que son los soplos. Cuando hablamos de los ruidos agregados, estamos hablando de ruidos adicionales. Normalmente solo esperaríamos tener el S1 y el S2, pero si tenemos ruidos adicionales, ahí se presentan estos agregados, que usualmente son resultados de alteraciones en la morfología cardíaca. Por su parte, los soplos son evidencias que encontramos a la auscultación de alteraciones en el flujo de la sangre a través del corazón y se suele deber a aperturas o a cierres anómalos y en algunas ocasiones a vías accesorias. Hablemos entonces inicialmente de lo que son los agregados. Los agregados son dos, que son el S3 y el S4. Para eso me importa es que entendamos cómo es que se da el cierre aquí de esto que se genera el S1 y el S2, ¿cierto? Entonces, como ustedes saben, en el ciclo cardíaco tenemos pues varias fases. Tenemos una fase de llenado ventricular pasivo, una fase de llenado ventricular activo y luego la fase de eyección ventricular. Es decir, la sístole y la diástole que la podemos partir como en esas dos fases. Cuando estamos hablando de la fase de llenado ventricular que se da durante la diástole, la fase de llenado ventricular pasivo, que llena más o menos el 80% del ventrículo, es la que se da simplemente por efecto de la gravedad. Es decir, se abren las válvulas auriculoventriculares y por efecto de la gravedad la sangre empieza a caer de aurículas a los ventrículos. Pero justo antes de que finalice la diástole se da la patada auricular, la contracción auricular que genera que se termine de llenar el 20% restante del ventrículo. Entonces, lo que va a ocurrir en el S4, es que nos vamos a enfrentar a algo que se conoce como un ventrículo no complaciente. Es decir, un ventrículo, el compliance, se define como los cambios de presión frente a cambios de volumen. El compliance ventricular va a estar comprometido en patologías como por ejemplo la hipertrofia ventricular. Entonces imagínense que tenemos un ventrículo que no es así de grande, sino que tenemos un ventrículo que está hipertrófico y que no le cabe tanta sangre. Cuando tenemos un ventrículo que está hipertrófico y no le cabe tanta sangre, la fase de llenado ventricular pasivo va a ser suficiente para llenar a todo el ventrículo. Es decir, ya no va a quedar una parte faltante que requiera de la patada auricular. Lo que va a ocurrir entonces es que cuando se da la patada auricular, la sangre se va a encontrar contra un ventrículo que ya está lleno, por ende la sangre va a rebotar y va a pegar contra las paredes de las aurículas. Y eso es lo que genera el S4, el golpe de la sangre contra las paredes de las aurículas y por eso se conoce como ritmo de galope auricular. Por su parte, el S3 es un ruido que se genera justo después de que acaba la sístole. Justo después de que acaba la sístole. Y la razón por la cual se cree que ocurre es cuando tenemos un ventrículo que está muy dilatado. Imagínense que tiene un ventrículo así súper dilatado.
Lo que ocurre cuando tenemos un ventrículo así dilatado es que las cuerdas tendinosas, que son los músculos que tenemos en las paredes de los ventrículos, están muy tensas, están muy tensas. Entonces cuando se acaba la sístole y empieza la fase de llenado ventricular pasivo, la sangre cae sobre el ventrículo y lo distiende un tris más. Y al distenderlo un tris más se tensan las cuerdas tendinosas y ese tensamiento se cree que es lo que genera el S3. No se está 100% seguro, pero es la teoría como fisiopatológica más aceptada. Y por eso, como es el ruido de la sangre que genera al tensar el ventrículo, el S3 se conoce como el ruido o el ritmo de galope ventricular, porque aquí lo que está sonando es el ventrículo. Entonces así podemos ver cómo el S3, que es el galope ventricular, se va a presentar justo después del S2 y se suele deber a la tensión de las cuerdas tendinosas por una sobrecarga de volumen, usualmente lo que es una dilatación patológica del ventrículo. Sin embargo, hay que saber que el S3 no siempre es patológico, se puede llegar a presentar en estados hiperdinámicos o cosas por el estilo, donde también se puede dar como un sobretensamiento de las cuerdas tendinosas. Por su parte, el S4, que es el galope auricular, se va a presentar justo antes del S1, como mencionamos es cuando tenemos un ventrículo no complaciente y genera una patada auricular inefectiva, y a diferencia del S3 que lo podemos encontrar en estados no patológicos, el S4 siempre que se encuentra es patológico. Entonces es importante tener eso en cuenta. Ya si lo ponemos en la gráfica, como habíamos dicho, este es el S1 y el S2, el S4 va a sonar justo antes del S1 y el S3 va a sonar justo después del S2. Entonces, si nos vamos a lo que sería el S4 va a sonar ta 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 ta, mientras que el S3 va a sonar ta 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 ta. Más o menos esa sería como la lógica. Ya no lo escuchemos con mi voz haciéndolo de una forma inexacta, sino escuchémoslo verdaderamente como debería sonar en la auscultación. Fíjense cómo suena justo después del S2 el ruido accesorio. Suena ta, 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 ta. Lo voy a volver a poner un momentico para que lo puedan volver a escuchar. Mientras que el S4 va a sonar entonces justo antes del S1, tal cual como este. Fíjense cómo suena justo antes, suena justo antes. Lo voy a volver a poner para que lo puedan volver a escuchar. Perfecto. Entonces, cuando hablamos como tal de ruidos accesorios, esos son como los dos ruidos o los dos agregados que podríamos tener. Dentro de la auscultación hay algo adicional que es importante mencionar y que uno debe conocer, que es el desdoblamiento del S2. Como explicamos, el S1 y el S2 se generan por el cierre de las válvulas ventriculares, ¿cierto? De las válvulas pues, que tenemos dentro del corazón, más bien. Entonces, el S2 habíamos dicho que se debía al cierre de la válvula aórtica y de la válvula pulmonar. Lo que va a ocurrir con el S2 es lo siguiente: usualmente el ventrículo derecho maneja una cantidad de volumen más alta que la del ventrículo izquierdo, porque a él llega todo el retorno de la circulación sistémica, mientras que al ventrículo izquierdo solo llega el retorno de la circulación pulmonar. Teniendo eso en consideración, cuando se da la eyección ventricular, usualmente el ventrículo derecho se va a demorar más que el ventrículo izquierdo en terminar de hacer la eyección ventricular y por ende la válvula pulmonar se va a cerrar un poco después que la válvula aórtica. Entonces tenemos dos ruidos que forman el S2, que es el ruido aórtico y el ruido pulmonar. Sin embargo, usualmente están tan cercanos que suena como un único ruido. El S2 suena como un único ruido. Sin embargo, de forma fisiológica, cuando nosotros aumentamos la cantidad de sangre que llega al ventrículo derecho, por ejemplo cuando inhalamos, cuando tomamos aire, hacemos una presión negativa o ejercemos una presión negativa dentro del tórax y eso hace que aumente el retorno venoso. Al aumentar el retorno venoso se llena aún más el ventrículo derecho y entonces el cierre de la válvula pulmonar se retrasa un poquito más. Y entonces ya la válvula aórtica y la pulmonar no se van a cerrar tan cerca, sino que se van a cerrar después. Aórtica y pulmonar, y yo voy a escuchar ahora el S2 en dos fases. Suena
Algo similar a lo que acabamos de escuchar con el S3, pero mucho más pegado. Pero uno escucha como el S2 se está componiendo de dos ruidos diferentes. Hace como... Entonces, lo que uno puede encontrar fisiológicamente, si ustedes desean en sus casas, auscúltense a ustedes mismos y miren cómo cuando ustedes toman aire, el S2 se desdobla y cuando ustedes están exhalando, el S2 vuelve a sonar como un único ruido. Y eso es normal, eso es fisiológico, ¿listo? Eso es completamente fisiológico. Escuchemos cómo sería entonces un desdoblamiento fisiológico del S2. Fíjense si algunos lo lograron escuchar que hay momentos donde el S2 suena como dos componentes y en otros momentos donde el S2 suena como un único componente. Para que nos quede un poquito más claro, lo voy a volver a reproducir y voy a marcar con mis dedos cuando esté desdoblado y cuando no esté desdoblado. ¿Listo? Volvamos a escucharlo. Entonces fíjense cómo esos cambios se deben a los cambios ventilatorios del paciente. Si no estoy mal, aquí a continuación tengo uno que está desdoblado fijo para que escuchen cómo suena cuando está siempre desdoblado. Ese está desdoblado todo el tiempo, ese no está variando, es para que vean cómo sería el desdoblamiento. Pero entonces el punto es saber que eso puede ocurrir fisiológicamente. Sin embargo, hay ciertas alteraciones patológicas que nos generan, digamos, alteraciones como su nombre lo dice, patológicas del S2. Entonces son estas tres como las alteraciones o las variantes patológicas que tenemos del desdoblamiento del S2. La primera es un desdoblamiento ensanchado, la segunda es un desdoblamiento fijo y la tercera es un desdoblamiento paradójico. Hablemos inicialmente de desdoblamiento ensanchado. Lo que va a ocurrir en el desdoblamiento ensanchado es que siempre voy a escuchar el desdoblamiento, pero va a continuar existiendo la diferencia entre la inspiración y la expiración. O sea, lo escucho tanto en expiración como en inspiración, pero lo voy a escuchar aún más separado cuando estoy en inspiración. ¿Por qué se podría generar esto? ¿Cuál sería la causa de esto? Tengo que pensar en algo que genere que siempre el ventrículo derecho se termine de contraer después que el ventrículo izquierdo. Y ahí estamos hablando específicamente de bloqueo completo de la rama derecha y estenosis pulmonar. Cuando tengo un bloqueo completo de la rama derecha, como se despolariza primero el ventrículo izquierdo que el derecho, siempre el ventrículo derecho se va a demorar más en cerrarse. Y cuando tengo una estenosis pulmonar, también por cómo se demora más debido al aumento en la poscarga que hay a causa de la estenosis, el ventrículo derecho se demora más en terminar de contraerse. Pero como esto no tiene nada que ver con que haya una sobrecarga de volumen en el ventrículo derecho, cuando yo inhalo aumento la sobrecarga de volumen y eso se añade al retraso que de por sí ya tengo por alguna de esas dos condiciones patológicas. Entonces escucho el desdoblamiento tanto en expiración como en inspiración, pero se ensancha en inspiración. Diferente a lo que es el desdoblamiento fijo. El desdoblamiento fijo es que siempre escucho el desdoblamiento, pero no me varía cuando estoy en expiración o inspiración. Este es bastante difícil, sobre todo diferenciarlo del S3, porque como suena todo el tiempo sin variar entre inspiración y expiración, a veces eso causa dificultades. ¿Qué me puede generar un desdoblamiento fijo? Cuando ahora sí ya no es que tenga algo que el ventrículo se contraiga después, sino que siempre tengo sobrecarga del ventrículo derecho. ¿Qué me puede generar eso? Principalmente una comunicación interauricular grande. Cuando tengo una comunicación interauricular grande, la sangre de la aurícula izquierda pasa a la aurícula derecha siempre. Entonces siempre el ventrículo derecho está sobrecargado y si yo inhalo las cosas no van a cambiar porque digamos que ya está lleno el ventrículo derecho, no se va a poder llenar más. Entonces, sin importar si estoy en expiración o en inspiración, siempre voy a escuchar el desdoblamiento fijo. Por su parte, el desdoblamiento patológico es aquel desdoblamiento que ya no ocurría como normalmente ocurría el desdoblamiento fisiológico, que en expiración no lo escuchaba y en inspiración sí, sino que ocurre al opuesto. Es decir, en expiración lo escucho y en inspiración no lo escucho. La razón por la cual se puede generar esto es cuando tengo alguna condición que me demora la contracción del ventrículo izquierdo y serían básicamente las opuestas a las que me generan el desdoblamiento ancho, es decir, un bloqueo completo de la rama izquierda y una estenosis aórtica. Si tengo un bloqueo completo de la rama izquierda, el ventrículo izquierdo se va a terminar de contraer después que el ventrículo derecho y si tengo una estenosis aórtica por el aumento en la poscarga también va a ocurrir esto.
Entonces en expiración va a ser notable como el ruido aórtico queda después del ruido pulmonar. Sin embargo, cuando inspiro, como se sobrecarga el ventrículo derecho, como que se demora más en contraerse y el ruido se empata, entonces el cierre de la válvula pulmonar se cierra al mismo tiempo que la válvula aórtica. Y por eso quedan como un único ruido cuando estoy en inspiración. Entonces se llama desdoblamiento paradójico porque ocurre al revés de la forma en la cual debería escucharse. Es algo que de entrada parece complicado y no cree que no se debe escuchar mucho, pero fíjense cuando tengan a alguien con bloqueos de rama, auscúltenlo, sobre todo un bloqueo de rama derecha, y se van a dar cuenta cómo hay ese desdoblamiento del S2. Eso sería todo lo que tendríamos que hablar en cuanto a ruidos agregados. Si bien también existe el desdoblamiento del S1, es algo que la verdad casi no se escucha y su significancia clínica, o sea, escucharlo es complicado, es un poco más teórico, podríamos decir, aunque evidentemente se puede escuchar, no vayan a decir que no, pero digamos que es más importante, creo yo, y más evidente y es más fácil reconocer lo que es el desdoblamiento del S2 y creo que es más prudente solo hablar hasta ahí. Hablemos ahora de lo que son los soplos. ¿Listo? Cuando vamos a escuchar los soplos, digamos que la forma más fácil de clasificar los soplos es determinando en dónde se están presentando. Si se están presentando en sístole o si se están presentando en diástole. Escuchemos nuevamente lo que es un ruido cardíaco normal. Ahora, escuchemos lo que sería un soplo sistólico. Si se fijan como el soplo está justo entre el S1 y el S2. Cuando se da el S2 se acaba el soplo, tenemos el silencio y cuando vuelve a empezar la sístole marcada por el S1 se presenta nuevamente el soplo. Volvamos a escucharlo. Cada que les alce el dedo es porque está el soplo. Lo voy a volver a poner. Escuchemos ahora lo que sería un soplo diastólico, que es el que ocurre después de que se termine de acabar la sístole. Fíjense cómo suena el S1, justo después suena el S2 y entre ellos no hay soplo, pero después del S2 hay el soplo hasta que vuelve a sonar el S1. Lo voy a volver a poner, misma como forma de ayudarles, cuando esté arriba el dedo es porque está el soplo. Ahí. Perfecto. Entonces, la importancia o pues la razón por la cual creo yo que la forma más útil de clasificar los soplos es esta, conforme a si es sistólico o diastólico, es porque cuando hacemos eso podemos entender o podemos pensar de forma más fácil qué puede ser lo que está soplando en ese paciente. Hablemos entonces de lo que son los soplos valvulares, que son los soplos pues, más comunes que podemos encontrar. Entonces, como les dije, lo importante es valorar si están en sístole o en diástole. Entonces, cuando nos enfrentamos a lo que es un soplo sistólico, lo que uno tiene que pensar es, bueno, en sístole, ¿qué tiene que estar pasando con las válvulas? Entonces, hablemos aquí de sístole y hablemos aquí de diástole. Hablemos aquí de válvulas auriculoventriculares y hablemos aquí de válvulas sigmoideas. Entonces, en sístole, las válvulas auriculoventriculares tienen que estar cerradas. Y en sístole las válvulas sigmoideas tienen que estar abiertas, ¿cierto? Porque se tiene que dar la eyección ventricular. Entonces, ¿qué puede generar en sístole que me sople? Cuando algo está diferente a como debería estar. Entonces, si las válvulas auriculoventriculares deben estar cerradas, pero están insuficientes o regurgitantes, eso me va a soplar en sístole. Entonces, una insuficiencia mitral o una insuficiencia tricuspidia soplan en sístole. Mientras que como esto tiene que estar abierto, las válvulas, digamos, sigmoideas, pero si por alguna razón están anómalamente cerradas o su salida está más estrecha, aquí las estenosis van a ser las que soplan. Entonces la estenosis aórtica y la estenosis pulmonar van a ser las que van a soplar en sístole. Por otro lado, en diástole las válvulas auriculoventriculares tienen que estar abiertas y las válvulas sigmoideas tienen que estar cerradas. Entonces la lógica va a ser al revés. Una estenosis mitral y una estenosis tricuspidia me van a soplar en diástole y una insuficiencia aórtica y una insuficiencia mitral me van a soplar en diástole.
Digamos que si uno entiende eso, ya a uno le va a quedar mucho más claro qué es lo que puede estar soplando. Entonces, esto es justo lo que tenemos escrito acá, ¿cierto? Entonces, a nivel sistólico va a ser estenosis pulmonar, regurgitación aórtica, perdón, o regurgitación mitral o tricuspidia. Aquí hay un soplo muy común, que es el prolapso de la válvula mitral, que me gustaría que lo escuchen. El prolapso de la válvula mitral se debe a que inicialmente la válvula mitral sí está cerrada, pero posteriormente la presión del ventrículo izquierdo como que la vence y se abre. Cuando se hable, se tensan, digamos, los musculitos y las cuerditas de las cuales está sostenida, las cuerdas tendinosas, se tensan y eso hace un ruido que es un clic, hace como un clic entre el S1 y el S2 y después de ese clic se da como tal la formación del soplo. Entonces, escuchémoslo acá. Entonces, fíjense cómo suena el S1, justo después del S1 suena como un segundo ruido, sopla y cuando suena el S2 se acaba. ¿Listo? Voy a volver a ponerlo. A nivel diastólico, entonces lo que nos va a soplar es la regurgitación pulmonar o aórtica y la estenosis mitral o tricuspidia. Escuchemos este soplo. Fíjense cómo es difícil distinguir si realmente está sonando solo en la diástole y es porque en ocasiones, este es un soplo de insuficiencia aórtica, el soplo de insuficiencia aórtica puede ser como continuo, se puede presentar tanto en sístole como en diástole por un flujo regurgitante que haya adicional durante la sístole, pero pues como para que lo tengan en cuenta su predominio es más que todo diastólico. Otros soplos que podemos llegar a encontrar son el soplo debido a la comunicación interventricular. Cuando están comunicados los ventrículos, cuando se da la sístole, la sangre va a pasar del corazón izquierdo al corazón derecho y eso es lo que va a soplar. Entonces es un soplo que es holosistólico, se presenta durante toda la sístole, característicamente lo describen como duro y se irradia a la espalda. Escuchémoslo. Por su parte, el ductus arterioso persistente es algo que genera un soplo continuo. Si ustedes recuerdan, el ductus arterioso es una estructura embriológica que comunica usualmente la aorta con el tronco de la pulmonar. Y el objetivo de esto en la vida fetal es que la sangre no se vaya hacia los pulmones que no se están oxigenando, sino que haga un shunt de derecha a izquierda para que pase a la aorta y continúe haciendo la circulación sistémica. Cuando nacemos ese soplo se cierra. Sin embargo, hay personas en las cuales permanece abierto de forma patológica o en ocasiones es necesario que permanezca abierto por alguna cardiopatía congénita y ese ductus va a generar ahora un shunt al revés. El shunt ahora va a ser de izquierda a derecha, va a ser desde la aorta hacia el tronco de la pulmonar. Y va a ser un soplo que se describe como continuo. La razón es porque cuando hay sístole, ¿cierto? El flujo que está saliendo por la aorta pasa hacia el tronco pulmonar y cuando se acaba la sístole, ustedes saben que hay cierta sangre que se devuelve, que regurgita y pega contra la válvula aórtica. Entonces esa sangre que se devuelve también vuelve a pasar por el ductus arterioso persistente y también sopla. Se describe como un soplo de maquinaria y aquí lo pueden encontrar. Fíjense cómo es un soplo que está presente tanto en sístole como en diástole, todo el tiempo está soplando. Lo voy a volver a poner. Por último, lo que vamos a hablar es, como les dije, cuando tenemos un soplo, digamos que, listo, puede ser alguna de estas cosas, ¿qué más me puede ayudar a diferenciar si estoy frente a un soplo sistólico, si es de origen aórtico, si es de origen mitral o algo por el estilo? Primera pista, usualmente si tienen un soplo, el soplo suele ser más de corazón izquierdo que de corazón derecho. Es más común la valvulopatía del corazón izquierdo que la valvulopatía del corazón derecho, es decir, o suele ser aórtico o suele ser mitral. Y algo que nos sirve es hacia dónde se irradian los soplos. Cuando tenemos estenosis aórtica, el soplo se suele irradiar hacia las carótidas. Entonces yo ausculto con las carótidas y si escucho el soplo ahí, eso se llama el fenómeno de Gallavardín y es muy sugestivo de estenosis aórtica.
La regurgitación aórtica por su parte se irradia al ápex, a ese foco aórtico accesorio que les mencioné, y eso se conoce como el soplo de Austin Flint. Y las alteraciones mitrales, especialmente la regurgitación mitral, se suele irradiar a la axila izquierda, perdón. Entonces si ustedes escuchan el soplo en la axila izquierda, también es sugestivo de lo que sería un origen mitral. Y por otro lado, lo otro que me sirve para diferenciar los soplos son las maniobras. La maniobra de Valsalva, cuando uno hace Valsalva, aumenta la presión intratorácica y disminuye el retorno venoso. Si hay menos sangre en el corazón, lo que uno esperaría es que dejen de sonar, ¿sí? O sea, disminuya la intensidad de todos los soplos, es lo que uno esperaría. Sin embargo, hay ciertos soplos que aumentan con la maniobra de Valsalva y es importante tenerlos en cuenta. El primero es el soplo del prolapso de la válvula mitral y el segundo es el soplo de la cardiomiopatía hipertrófica. Entonces ustedes saben, Valsalva debe reducir los soplos, pero si aumenta están frente a alguno de esos dos. Si es un paciente joven, historia de arritmias, muerte súbita en la familia, puede ser una cardiomiopatía hipertrófica. O si ya es un paciente más de edad, etcétera, muy probablemente pueda que sea un prolapso de la válvula mitral. Entonces, como para que lo tengan en cuenta. Y adicionalmente, otras maniobras que pueden aumentar, que se me olvidó poner acá, son las maniobras que aumentan la sobrecarga del ventrículo derecho. Entonces ahí está lo que sería como el squatting, que le llaman, que es uno poner al paciente acostado y pedirle que recoja las piernas, como si fuera a hacer un squat en el aire, por así decirlo, una sentadilla en el aire. Entonces lleva las rodillas hacia el pecho, cuando hace eso como contrae los músculos de los miembros inferiores, aumenta el retorno venoso y al aumentar el retorno venoso pues se sobrecarga más el ventrículo derecho. Entonces esta maniobra aumenta los soplos del corazón derecho, pero no aumenta los soplos del corazón izquierdo. Entonces así uno podría diferenciar si el soplo al cual se está enfrentando es de corazón derecho o es de corazón izquierdo. Existen otras clasificaciones sobre los soplos, como son las clasificaciones fonéticas, conforme hacia el soplo es crescendo, decreciendo, continuo. Pero digamos que esta clasificación, en mi opinión, uno, es muy difícil de escucharlos, uno necesita pues mucha experiencia con el oído para poder hacer una clasificación de un soplo crescendo, mesosistólico, protosistólico o algo por el estilo. Entonces, creo yo que para uno más inexperto es más útil y más acertado, creería yo, clasificar los soplos en sistólicos o diastólicos y mediante maniobras e irradiación tratar de distinguir frente a qué se está enfrentando uno. Y la otra clasificación es conforme a la severidad. Entonces esta clasificación tiene 6 grados. Tenemos el grado 1 que dice que es apenas perceptible, el grado 2 que dice que es suave pero es audible en todas las posiciones, el grado 3 que ya es de intensidad moderada, el grado 4 que es de intensidad intermedia, además se asocia a frémito, o sea, ustedes le palpan el precordio al paciente y sienten que vibra el precordio cuando hay el soplo. El grado 5 es tan intenso que apenas tocando el fonendo uno lo escucha y el grado 6 es el que se escucha ya sin fonendo. Podríamos decir que grado 2 y grado 1 son los del cardiólogo, grado 3 y grado 4 son los del residente especialista y grado 5 y grado 6 son los del interno estudiante. Entonces mi recomendación es, uno tiene que tratar cuando es un soplo muy evidente, si tienen un paciente con válvula mecánica, auscúltenlo, las válvulas mecánicas soplan durísimo, entonces uno con eso se va acostumbrando a los ruidos y va escuchando los ruidos y de esa forma va entrenando poco a poco el oído. Eso era todo lo que tenía para contarles en términos de auscultación. Espero les haya servido mucho. Traté de hacerlo lo más didáctico posible. Cualquier duda que tengan, recuerden que la pueden dejar en los comentarios y nos vemos en una próxima ocasión. Muchísimas gracias a todos los que llegaron hasta esta parte del video. No olviden que cualquier duda que tengan la pueden dejar en los comentarios y con todo gusto trataremos de responderla lo más pronto posible. Si desean apoyarnos pueden suscribirse y darle a la campanita y los invito a seguirnos en nuestro Instagram @tutorías medicina interna. No siendo nada más, esto fue Tutorías Medicina Interna.